Ihe awụ be ndị Ebube Agụ. Anyị nọ ebe ndị Ebube Agụ na. Yes. Ihe awụ be Hilux. Ihe awụ ebe nke ndị Ebube Agụ. We conquer that place. Ee. Ekwe nke ha dị, ihe awụ Hilux ha. Ihe awụ ebe ndị Ebube Agụ bi. Ihe awụ Hilux ha. Ee. Na water. Water. We burst here today. Ihe awụ, this is Liberation, Biafran Liberation Army. Yes. Ihe awụ ebe ndị Ebube Agụ, ihe awụ Hilux. Anyị enyere ha ọsọ now. Yes, anyị enyere ha ọsọ. Yes, we are conquering them. Yes. Ha nọ n'elu. Ha nọ n'elu. Ọgwụ belekwa elu hotel ha nọ. Yes, we conquer them today. Yes. Hey. Na water. Na water. Na water. Na water. Ba moto, ba moto. Ba moto. Ba moto, ba moto, ba moto. Sọ moto. Ba moto. Sọ moto, sọ moto. Yọkụ, yọkụ. Yọkụ. E don set o, e don shele. Una don see as e dey happen. Una don see as e dey hot for that place where those guys, the men, or they say na the Biafra Liberation Army, na dem dey do that stuff o. I go need confirmation if to true true na this thing wey be say e dey happen, na the Biafra Liberation Army na dem dey do am. According to that video, dem dey for the Ebubeagu dem site, where the Ebubeagu dem boys, na where dem dey camp. Na im dem dey totori that shooting o. No be small thing o. If to say na so, me, I never see those guys wey dem dey call the Biafra Liberation Army before o. Except the time wey the Prime Minister of the Biafra Republic government in exile did an unveil on his X handle, formerly known as Twitter, where I see the face of those guys. Me myself wey see am that night, I no sleep o. You know say me, anything wey concern gun, me I no sabi o. Anything wey even concern violence, me I no dey. My own na to cast news, bring information, bring update, do analysis wey be say e dey inside. The first day wey I see those boys, I see their face with their mask. I come dey sleep for night, come dey hold my pillow. If chakan do, I go just wake up. I say, if this boys, woman wey be say dey pregnant for 6 months see them, that woman go give birth kpakpa straight away. But that information now, that video wey I bring to you, na the thing wey be say e dey happen, and I think say that thing na for Imo State e dey happen, because those boys say na where dem dey, na where the Ebubeagu dem boys dey, na that place na im dem dey scatter. According to the information wey be say dem dey release, they say the Ebubeagu dem guys dem don run o. You see one boy there wey dey shout, "Na water, na water, na water." E mean say that water wey dem dey talk, you know, if you no understand wetin e mean o, that thing mean say if you shoot am bullet, e go turn to water. Even if na bomb na you carry fire am, e go turn to water. Even if na payloader, the one wey be say you dey see for your screen now, missile, e fire am, they say e go turn to water o. I no know where those boys dey come from. Even their master sef wey be say if na Simon Ekpa boys true true o, dem dey call am dragon. E mean say no be small thing o, no be small thing dey go on there. I see the boys dem face, you see as dem dey fire am, ta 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 ta. If the Ebubeagu dem men go house today, if they escape, go for their house, anyone wey reach house go dey tell him wife wetin he see. And some of them, I know say for 2 days they no go even come out. E no easy o. You know say na man wey no know man wey pass am, na him dey call am common boy. But they say any man wey be say e carry wisdom for this life, wey be say e get akonuche, e get one song wey be say Duncan Mighty sing. E say, "Akonuche, na him better than your papa o, na him better than your mama o, na him better than rice o, na him better than stew o." E say na him be the wisdom, wisdom e come from the Lord. Akonuche come from the Lord Most High. Only God o can give you the akonuche for things to dey go fine. Only God can give you akonuche for you to dey move fine. Only God wey be say e dey for heaven, na him dey give ako and uche. And if you no get am, sometimes you no go fit know person wey pass you. You fit dey say, man na man, all of us na men men. You go there one day, dey use blow laka you for teeth. Na him be say your teeth don fall for ground o. One boy for my village wey dey do gara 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 gara. You know say all these village talk boys wey be say they dey stop car, dey go dey collect ego wine and ego land money. If you come, if you be new person wey be say you wan build house, you go pay them small money before you start. If you dey change your house zinc, they go still come say you go pay matching ground. So na so they dey pay them. One day like that, on a very unfortunate day for these guys, they no know say the person wey be say e dey park him for one place, say that man na soldier man. Na one soldier man o, na him about four of them come go. They meet the soldier man. You know say no be all soldier man strong o, but e be like say this one na those people wey dey go training for US come back. The soldier man tell them say he no want trouble, say he go settle, but e go be say make they go come back, say na tomorrow na him money go dey for them. Say himself know as e dey be, say they dey still do the same thing for him place. Na him be say these boys no agree o. Na him the boys say, what kind of nonsense is that? You wan build house for our land, we dey tell you to pay Amala fee, you no wan pay Amala fee, say you go use your eye see am today. As e dey go, na him dey rush the man, say make they beat the man wetin no good. Na him the man carry one 4x2 like that. Na if you hit this one, him go. If you hit this one, him go. If you na him, one man, na him finish like four boys. Those four boys carry weapon o. But the man treat them wetin no good that day. As they go, they even sef, some of them, about three of them, they carry them go hospital. The one wey get sense just run for him life. As him dey run sef, e be like say the man don knack am plank for hand, and that plank come make him hand swell up. Na him come dey tell us the story, say wetin dem see today, say their eye no go fit, their mouth no go fit explain am. We dey ask am, my brother, wetin you see wey be say your mouth no go fit explain, no be mouth you go use talk am? Na him come dey tell us the story. Oh, some people wey come know the man say, you no know say that man na army man, say that man go, na those people wey dey go US for training o, they fit finish 20 person. Hey, na him the boy shout say, I no know. Bad condition for obodo. But meanwhile, na the government and their parastatals, na dem dey cause you to dey put hands for the things wey be say e no good. Because if obodo e good, like as our people, as our boys now, dey rush to US, dey rush to America, dey rush to Canada. As e stands now, Canada don open window say they dey do wetin they dey call employment based on job issue. Even if you no go school, say you be artisan, you get handwork, say make you run dey come. Our people dey run. Even doctors wey be say dey train for Nigeria, some of them dem dey run dey comot for this obodo because things hard. If you finish your doctor studies, they fit dey pay you like 200 or 300 or maybe 400,000. Na im go dey pay you, they no know your value. Na im the boys wey be say they dey, if you reach there for places for like America, your money go be in dollars and in big big figures. Na im the boys say they na so they dey comot o, say doctor wey be say they dey do for this obodo, say that one no go favour them, say they no dey inside. Everybody dey comot. So the things wey be say dey happen for obodo, na the government na im dey cause am. If to say government dey carry things chook for body, dey carry things do things wey be say they dey suppose do, by now obodo for dey good and boys go dey jolly. All the bad bad things wey be say dey happen for this obodo, e no for dey happen. No be say the money no dey, but na because na greedy greedy people na im we get for that political position. People wey be say na for only themselves na im they dey fight for. They no wan know wetin dey hungry for their youth. They no wan know how their citizens dey suffer. They themselves, they dey fight make they increase their allowance wey be say common people wey dey work, if e be like say na some of them na 60,000 sef, abi 65,000, na im be their salary from 1901 till now, na still 65,000, no increment. And you no dey reason say bag of rice don increase, dollar price don increase, all these things don increase. These people wey you dey talk about, come dem get their family and their children wey be say they suppose go school. Some of them dey secondary, some dey university. Na this kind of people, na dem be your citizen o, and you no dey even carry mouth chook for that one. Meanwhile, na here I go dey drop the curtain, and if na your first time, kindly go ahead and subscribe, like, comment, and share. Thank you for listening. God bless.